Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Chipatala tamaliza acheza nawo anthu pano acheze ndi anthu amusi.
Okay, so this is 2,000. This is 6. Masamba. Itu kelontong aneh. Oh wow. Mana boleh kan? Kemudian dari jum.
Chinese. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.